pensées de la nuit. Jack Kerouac était un écrivain et poète américain, né le 12 mars 1922 à Lowell, dans le Massachusetts, et décédé le 21 octobre 1969 à Saint-Pétersbourg, en Floride. Il est considéré comme l'un des écrivains les plus importants de la Beat Generation, un mouvement littéraire et culturel qui a émergé dans les années 1950. Il est célébré pour sa contribution à la littérature et à la culture américaine du XXe siècle. Voici quelques poèmes de Jack Kerouac. Quelle langue on parle au juste? Si on passe notre temps à chercher le rythme dans les rues de la ville, à chercher les mots, dans le charivari des rues, à chercher le sens sur les lignes parallèles qui les séparent, il fallait recoudre le lendemain tous les corps autour des âmes qu'ils avaient perdues la veille. Tout ça dessine maintenant, pas tantôt, juste là, une ligne devant moi. Puis je veux essayer d'attendre que ça morde, mais ça se pourrait qu'il sorte rien de bon, puis que je mange mes bas. La vieillesse n'est pas la sagesse, sauf si elle remonte jusqu'à nous comme une rivière qui déborde sur un feu qui l'apaise, sauf si elle pleure sa jeunesse sans vouloir y retourner. Je suis toujours triste quand l'été achève, qu'il glisse en bas du mois d'août comme des fesses qui ont l'air de sourire puis de pleurer en même temps. J'essaye d'y toucher avec à moitié pas de main en tombant du haut des débauches dignes d'être écrites par un témoin plus sobre que moi. Si les souvenirs étaient des mouches, je mettrais des pièges collants partout au plafond, puis je les regarderais se faire prisonnières en prenant des petites gorgées dans le nuage de ma tasse. J'ai toujours pensé que prendre une tasse, c'était le fait de se mettre chaud, au point où tous les verres auraient disparu, puis qu'on finirait par boire dans la tasse de café du matin. Mais c'est peut-être juste moi qui fais pas assez la vaisselle. Il faut séparer les rêves des mauvais sorts, avec le plat de la main qu'on passe dans les cheveux des corps endormis qui nous guettent, quand on se retourne pour embrasser la poussière que la lune n'arrête pas de mettre en travers de nos lèvres. On sort en ville, même si on reste à la campagne. On a tort de dire que la langue est faite avec des mots, parce qu'elle fait surtout des sons qui ressemblent à des choses. Il n'y avait pas d'hiver dans cette ville. On y dormait debout, comme des monstres dans les garde-robes. Il n'y avait même pas de petit matin. Les ivrognes finissaient par devenir sobres avec la magie du temps. Puis le bar Bill restait au mur de la honte comme un téléphone qui sonne sans personne pour répondre. Je pense un peu luire, puis bruire avec tout l'argent qui roule dans la fente de la foule. Les vieux disaient que la main était pleine de tompousse quand les miettes des trottoirs tombaient dans le chapeau du soir. Il est arrivé qu'on soit au comptoir d'une place qui n'existait plus. C'est toujours plus vite de passer par les cours qui se font des signes entre deux œils magiques pour ditcher les soirs où ça fait dur quand la dernière innocenterie décolle, je fly comme un loup dans le mémérage qui reste en arrière. C'était pas un concours, il fallait juste croquer la pomme dans un bol d'eau, puis pogner après du bout de la langue le pois dans la farine. J'ai toujours veillé, quitte à canter au bord du feu, pour entendre les histoires, surtout celles qui faisaient des formes dans nos yeux fermés. J'en dis, la meilleure façon de dire « je t'aime », c'est dire son nom. J'aurais pas voulu être le prochain qui prend sa langue pour la traduire, puis montrer les images qui partent de son cœur,
cacher les maniaques qui s'en vont de sa tête. J'ai pas brisé d'alliance avec personne. Je voulais juste étrenner la ville plus vieille que le monde avant que la rivière sorte de ses gonds, puis emporte avec elle toutes les lettres de mon père. En arrivant ici, j'ai remarqué tout de suite que la porte était ouverte, puis que le café était une pièce. Je vous comprends d'avoir peur depuis que c'est rendu interdit d'être colon. Je chante les sensations de Rimbaud sur l'air de Charlebois pour bercer ma petite fille avant qu'elle s'endorme, puis j'ai peur d'y donner le goût de fuguer. Faire un pays, il me semble que ça commence par l'habiter, puis ça finit par le fuir, comme celui de notre enfance où on ne peut jamais retourner. La bouilloire siffle dans son coin pour avertir tout le monde que la fin est arrivée, puis si personne l'arrête, on va s'habituer à l'entendre comme le train qui passe en pleine nuit dans le village. Vous avez entendu ce soir quelques poèmes de l'écrivain et poète américain Jack Kerouac. Lecteur, montage et réalisation Carole Gagnon de Hameaux découverts à Québec en collaboration avec cliqueportneuf.tv.